Ọtẹn ima ghẹ Kevin O Ọmọregie, ne ọ kha wẹ igho na mu musician kpọlọ gbe. Unu gba wẹ de guitar ne musician dẹ wẹ iya nuẹn te I ya ru iyobọ ne u ya suicide ye life wẹ. A na miẹn wẹ, wa mu epu rre wa keke egbe nẹ, emwi musician, ọ ya si wan. Wẹ họn ne igho na ya dẹ instrument ya, wẹ họn ne igho vbe speaker kpa, ya sẹ egbe strings ne ọ ghi kherhe sẹ vbe instrument, wire na ye guitar, na khian 100 naira vbe ẹghẹ ne ọ gberra, wẹ họn ne igho ne ọ ghi khin vbe ẹghẹ na, strings ne ọ ghi tuẹn sẹ. Ẹghẹ ọghe avbe erha ima, avbe late erha ima Osa Ọmọre, eba erha ima Ọkẹ, avbe erha ima ni ka ro. Ẹghẹ ne ọ ghi iran vbe gha khin vbe ẹghẹ ni, emwi ya gha ro. Emwi ya ro, agbọn ya ma so vbene a so na, ifuẹ ma, edizo ma. Ama agbọn ya, emwi ya fẹ ma lọghọ vbene ọ lọghọ na. Compared to this time na ye na. Wẹ na gha re ọmwa ne ọ rhie igho rrie owa. Wẹ na gha re ọmwa ne ọ rhie igho rrie owa. Ọmwa ne ọ help etẹn. Ọmwa ne ọ rhie evbare ne erha vbe iye. Wẹ a rẹn wẹ, ẹ i igho ne u ka rhie gie vbe ibiẹ wẹ, ukpo ne ọ gberra, ọ khian gha rhie gie iran vbe ẹghẹ na, vbene ivbi ya ghan almost every day. Vbene ivbi ya fẹ ya ghan ẹghẹ ya. Wẹ na gha ọmwa ne ọ zẹ ye etẹn ẹre, wẹ a rẹn wẹ ivbi ya ghan vbe Nigeria. Abi wẹ rrie owa, wẹ rrie Nigeria, wẹ ma rẹn vbene ivbi ya fẹ ye vbe edian. Wẹ gha rre, wẹ a rhie inu Benin ne u ya ve speaker, ne u ya ve power amp. Wẹ ghẹ ne I ke na rẹn wẹ musician yan ya. E musician ma na upgrade, egbe owẹ ye na, wẹ ka ta wẹ a ne musician ke ku, musician na ke ku. Wẹ ọ yi igho ru, ọ ma rẹn te dẹ instrument, ọ ma rẹn te dẹ imoto, ọ ma rẹn te dẹ ukpọn ẹrọ ẹkun, wa na ka tae. U vbe miẹn wẹ musician vbe upgrade na, wẹ i vbe kha wẹ ighẹ musician kpọlọ gbe. A rhie otọ Yoruba rre otọ Igbo. Wẹ ghẹ wẹ u miẹn musician low as 1 million naira. U miẹn wẹ young artist vbe nọ. U miẹn. An instrument ne iran viọ khian, ọ ma wa ghi ma vbe Ẹdo. Ọ ma wa ghi ma vbe Ẹdo yeye ne ima na si instrument wa vuọn otọ. Egbe uwa na vbe, ọ vbe khama musician, ọ book musician. Ọ wẹ instrument ne ọ wa viọ rre, instrument ne ọ wa de, ne ọ wa yanyan, ne ọ volo otọ, ne ọ mu emwa gbe otọ, ọ wa viọ rre o. Wa ikobọ vbe ikpini mu musician ne ọ do wa khama ẹvbo ne ọ viọ instrument agbọn rre. Egbe owẹ ye na, instrument ne ofẹn na lẹ kua, ọ kẹkẹ na ya ku ne egbe ọmwa vbene uwẹ ye na, wa mu ọmwa vbe ku. Ofẹn wa lẹ ladian vbe instrument ni. Because ọmwa ni igho da ru khin, ọmwa khian ru emwi, uwẹ wa ruẹ, ọ ghi kọbọ vbe ikpini. Wẹ ya mu musician khuẹkẹ ne egbe ọre mwẹ instrument. Wẹ a wẹ ne wẹ a da ru instrument wẹ ho ne ọ rent ne ọ do ya ku nuẹn. Ọ gha ku nuẹn ne egbe generator dọyọ dọyọ, power amp giẹn, irhọkpa ma winna. Wẹ khian vbe a na khian vbe de na khuẹ wẹ, a, musician ni wa mu ni instrument ẹdẹ ma yeye, wa ghẹ i mu wa na khian. Whereas igho ne u rhie nẹ, ma sẹ vbe irhọkpa, ma sẹ vbe rẹ ya mobilize emwi, ma sẹ ya pay instrument, ma sẹ ya pay ne boys. Ovbi ẹre a rrie owa, boys ya lele ẹgbin na khian vbe odẹ. Ẹvbo ọmwa, aro na mẹ rrọọ yi. Vbene musician ivbi ẹvbo wẹ, ne ivbi Ẹdo, iran vbe upgrade na, ọ kẹkẹ ne ẹko a rhiẹnrhiẹn yọ, ọ kẹkẹ ne ekhọe wẹ a rhiẹnrhiẹn yọ, ẹ ne u gualọ anything ne ọ ya mu iran gbe otọ, ẹ ne u diri yi iran ẹko ne u sẹ iran die otọ. It's very bad of you. De musician ni ke ma ladian guan, mẹ a guan. Cause ọ too much gbe. Oni go comment ye wẹ video mwẹ dẹrriọ. Oni go comment ye wẹ video mwẹ dẹrriọ. Eru wẹ video nọ ni. Iwa ọ khian, iwa ọ khian. Ọmọ gi vbe wẹ video nian, ẹ to vbe rẹ ro viọ. Wẹ kha wẹ iwa, iwa khian, iwa khian. A wẹ ọmwa na gbe nẹ ghẹ viẹ a. A ma wẹ ọmwa na gbe nẹ ghẹ viẹ, wa mu ivbi ẹre iwinna rria, ne iran ghẹ guẹ guan. Wẹ ọba khin. After Osanobua, a musician ghi nọ. After Osanobua gha zẹ, a musician ọ ghi zẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne I na tae, a musician ọ ya agbọn ya fẹ ghọghọ. U na pass through anything ne u rhirhi a pass through vbe life wẹ. Egbe oghọghọ ẹgue wẹ. Ọmwa iwẹn eso, iwẹn eso ne u gha rẹn, orhiọn wẹ i rhie otọ, orhiọn wẹ i furre. Emwa eso rrọọ ne ọ te ya rhie uko rrọọ, emwi eso ne ọ sunu da ẹre. Ugbe eso a gha kpe iwẹn eso yọ ẹre, ọ gha danmwẹ iwẹn eso. Egbe ẹre zin, orhiọn ẹre do sẹ otọ. Ọ wẹ egbe ne iran te ya wẹ rẹn ghi wẹ. E music ọ save life ne evba. Many things ne music ne ọ ru vbe life ọmwa after Osanobua, e musician ghi nọ, ọ kẹkẹ ne ọ gha khin. Ọ musician, iran rhie hope ne ọmwa, iran rhie oghọghọ ne ọmwa. Ẹ ne uwa ladian, wa mu video dagbe, u mu epurre ba ẹre, u wa bring a musician down. Igho ne u mwẹ, ọ ma sẹ wẹ ya mu musician, ya mu DJ. U ya mu DJ, igho ne u mwẹ ma sẹ ya musician, ya mu DJ, because wẹ khian musician ni ọ yọghọ puẹkẹ nian ye, ẹ ghi rrọọ. Nene mẹ DJ ne uwẹ ya mu, ẹ musician ọ si wan nian ya kpe vbe kua, e DJ si wan a, tama mwẹ ọtẹn mwẹ. E DJ si wan. E musician, iwinna musician iran giagia nian ya kpe vbe iku. Wẹ unu ẹghẹ ne musician ya compose wan ni ya ke ya kpe ladian. Ivbi rẹ, ma vbiẹ ma mumu. Asọn a gha make sure wẹ iwan ni ghe ọ de yọ. Ne ma vbe rhie fo, a vbe rhie ọvbehe yọ. Uwẹ dọkpa wa ya kpe vbe studio wa ladian vbe ẹdẹrriọ. Wẹ unu rhie aza na wo yọ, a ke do miss ẹvbo emwi ya fẹfẹ. Wẹ okhian na khian vbọ a? Uwẹ wẹ iwan na so na, ọ easy, guitar na kpe easy, wẹ otọ wa easy vberriọ. Ọ keke ne uwẹ a tian musician iran yia. Iran yia. Wẹ winna ma winna, a ye ikua va ye ikua asọn, a i vbiẹ mumu. Wa tota ẹkan ọkpa vba, wẹ a kha wẹ, uwẹ wẹ iwinna ni easy. U do ye ọmwa ghọghọ. Iwinna ne ọ easy ni khian. My brother, ọ khẹke ne uwẹ wa rinmwian musician, wa ru video to apologize to musicians. U te ta, u ma ghi ta. You have to apologize to musicians. U te kha, u ma ghi kha. 'Cause it's getting too much. Avbe video ne uwa ru everyday, everyday, da vbe ghe ọkpa ban. Uwa ru everyday, everyday, everyday. Mẹ ọre Egoe boy, ọmwa mu mwẹ. Mẹ ọre Egoe boy, ọmwa mu mwẹ. I lekhu ewe okhiẹ, a wa tae eke ne ọ la. Ẹne uwa ladian ne uwa mu mẹ ni rhia vberriọ ni, ọ khin, wẹ ọkpa mu musician. Emwa ni gele ye igho agbọn mu musician, iran guan. Emwa ni gele wa lu igho agbọn ya mu musician, iran guan, uhunmwu vbe social media, uhunmwu vbe emwi rhọkpa. Wa rhie kọbọ vbe ikpini ne Godson ruẹ nẹ, wẹ do gha talọ vbe social media wẹ, egbe wẹ kue, egbe igho ne uwẹ rhie nọ ni na, ọni complain nẹ wẹ igho ma sẹ, ẹ wẹ na do gha ladian ta wẹ ighe musician kpọlọ gbe. Ọse mwẹ ọkpa vbe ẹdẹrriọ, ọ na mwẹ godfather vbe Germany. Ọmwa khian mu boy ni vbe Nigeria mwa, e godfather ghẹ, ọ mudia as middleman. Middleman, ọ khama iran wẹ Godson iran, iran khian mu ọmwa vbe wẹ Godson iran ghe wa do kue nuẹn. Iran gu ẹre guan, ọ kue yọ. Ugbẹn eso, eni gha rhie 1 million ne godfather, e godfather i rhie 300,000 ne Godson ne ọ ya ku. Ọkpa vbe ẹdẹrriọ, e Godson ghi siku, ọ ma rherhe siku ni. Ivbi emwi na suẹn talọ, iran suẹn gui. Wẹ ne ọ wa ye 1 million wa mu. Ghẹ unu ẹgo ne u ya rrie iku. Ọ wa wo vbiẹ rẹ ọ gbe 1 million. And 300,000 e godfather rhie ne irẹn. A na call godfather, a call godfather, godfather ye mu efo a. E baba ma ghi mu efo, irẹn wa gbe 700 zin. A gbe unu yọ ta, ma ni sunu yọ, ọ na wa gbe 700 zin. Egbe ọmwa vberriọ okpia na khin. Egbe e business iran gbe ki yọ, e Godson ghẹ gbe ki yọ obọ nẹ nian, ọ na do gha khama musician na wẹ iran kpọlọ gbe. Baba, ọsẹ o, a video ne uwẹ ru na, ọsẹ o. Ọsẹ, musician ma yan ma mwẹ emwi ne iran ru ẹre. Decide wẹ yi, musician vbe decide iran yi. Iwinna iran, ẹ iran ru. Iwinna ne iran go sata, ẹ iran ru. Wẹ unu ukpo ni ma ke ru iwinna ni, a ke do gu, a ke do rhie egbe, a ke do do instrument, wẹ unu ukpo nọ khin. Uwẹ ta wa yọ rre vbe ẹdẹ ọkpa, wa la music, wa suẹn si wan, wa suẹn. Gbia na. Sẹ o. Sẹ.